Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, teppaja ipatarakka tanra asukkurukeng maraja lao ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkanna mofa nawerekki umuru malampe tubu majjappa, wabil khusus Allah masih pilih kita menjadi hambanya orang yang beriman. Tanra poppojitta lao ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, aga sininna jama-jamang linota kita tinggalkan untuk sementara waktu. Nasaba akko lino melo taturusi, pura de' nulle paggenne'i iyatu pappeneddinta. Dunia itu tidak akan mampu mencukupi perasaan kita. Ampai laleng haddese'na Nabitta narampe makkeda, "Lau kana li bani Adama wadiyani min dzahabin labtagha dzalika." Nabitta sendiri rampe makkeda, bennengnge ana eppona Adama punnai dua bulu ulaweng. Magi naseng Nabitta, "Labtagha dzalika." Pura de' nagenna iro dua bulu ulaweng. Makanya, iro dua bulu ulaweng de' nagenna, narekko dua bulu ulaweng nappunnai nakkuragang mofi, masih cari cara supaya gennai tellu bulu ulawenna. Turu musellino. Makanya teruntu'i siddi meloki dua, teruntu'i dua meloki tellu. Engka sepedata meloki engka motoro'ta. Engka motoro'ta, melo siki engka otota, engka simati otota, melo siki punnai helikopter, dan seterusnya. Tidak pernah cukup. HP-ta iya taungnge engka si merek baru to pemeng, engka si rencana melo melli. Kenapa? Dunia itu tidak akan mampu mencukupi apa yang dibutuhkan manusia. Justru semakin dikejar, semakin membuat kita ketergantungan. Pede ilallungngi, pede, ya, pede mabelai. Pada narekko minungki wae pejje. Iyaro wae pejje narekko inungngi de napassoi dekkata. Tapi magai, natambaimi dekkata, pede inungngi, pede madekkaki, makkoro rumus lallo. Maka kita perlu bersyukur, jamaah yang dirahmati Allah. Napitteki Puang Allah Ta'ala hadir ko masiji. Napasaba de'na iya mana tau engke punnai awatangeng pada idi, mulle makka ajena tama ko masiji pada-pada idi. Bahkan mega tau, ya, mattekka melo masiji. Tapi segegana tau malolisui maka galak lari, tapi de nangka lari lo masiji. Kenapa? Apa yang membedakan? Hatinya. Tidak ada Allah simpan hidayah di situ. Sukkuruki, makanya aja nangka tu pasibandingi iro passaleng pakkasianna sibawa passaleng nasaba degaga angkana itu. Makanya tidak pantas orang yang beriman itu membandingkan ibadahnya dengan persoalan lino. Jadi maga pale iyanu naseng. Itu mana massempajang tapi na, wih, balu-baluna lancar. Maga pale iyanu de nassempajang de nagala lempe bolana. Ya passempajang ka nagala ka lempe. Itu gana gala lempe ko. Pura tosi, tesse tosi tu makkeda makkoro pale rasana yaseng lempe. Apa idi ko tanru tedong ai. Pura mettoni sipanrasa, wei ko bolai gangka uttu. Luar biasa. Jadi sininna agaga inakiringnge Puang Allah Ta'ala, narekko tallebbi-lebbiwi, maka itu bisa membahayakan, termasuk itu waiye. Paggalungnge narekko wettu serrangi maddareke, wih. Maka dareke. Sisenna lempei, maddareke to. Maka nakkuaro. Nasaba agaga tallebbi-lebbie, maka solangi. Api iya parelluang, Kita butuhkan memasak. Tapi narekko talliwai api, makanrewi, namu boleh nanre to. Iya. Jamaah dirahmati Allah. Lagi-lagi aja kasi natassibanding. Apalagi sekarang kita berada di akhir tahun. Ya. Apa iye wenni siaga ni tanggalana Zulhijjah? 20 ni siaga. Jara to missengi. Sudah 29 Zulhijjah. Jadi mappamula onna tama'na magaribi itu sudah 29 Zulhijjah sampai besok. Nasaba itu perbedaanna kalender Masehi dengan kalender Hijriah. Akko kalender Hijriah, pergantian tanggal itu ketika masuk waktu maghrib. Iya tosi narekko kalender Masehi e, ko tengnga benniwi, jam 12 lewat 1 menit, tasselleni tu tanggala'e, tasselle toni essoe. Apa idi umma sellengnge, kita mulai dari maghrib sampai besoknya lagi. Apa tosi kalender Masehi dari jam 12 lewat 1 sampai besok malamnya lagi. Apa koro? Jadi, makanya sekarang 29 Zulhijjah karena sudah masuk maghrib. Tamani magharibi. Termasuk ini sudah disebut Jumat juga. Tania Kamisi ye. Ko ba idi yang iro mabiasa ipahangi makkeda Kamis malam Jumat. Kamis malam, itu bahasa umum, tapi bahasata idi sellengnge tania Kamisi ye. Aga pale? Jumat. Ini sudah Jumat. Ya. Makanya, ko meloki mappuasa Ramalang, wenninna mattarawe ni. Diawali kenapa? Sudah masuk 1 Ramadan. Jadi perbedaan kalender Masehi dengan kalender Hijriah, pertama, iyaro kalender Hijriah ipammulai wettu tama'na mangaribi, itosi kalender Masehi e ipammulai tengnga benni jam 12 lewat. Kemudian, makkotoparo pemeng apa idi, perhitungan tanggal tahun kita itu dimulai ketika Rasulullah hijrah. Ya, makanya disebut kalender Hijriah. Abbilangetta idi wettunna Nabitta mallekke dapureng, hijrah. Ya, ketika Nabi meninggalkan Mekah. Ikoro monro abbilangenna idi. Sekarang sudah tahun 1446. Jadi nanti 1446, kapan itu? Wenninna Ahad. Iya. Pa wenni pemeng, tamani 30. Jadi wenni pemenna tanggal 1 ni. Jadi nanti malam Ahad itu sudah masuk 1446. Aga ijama narekko cappa taungngi? Engka dua tellu amala makanja ijama, nomoro siddi, makanja narekko ibacai doa awal tahun, doa akhir tahun dan awal tahun. Maraga carana? Narekko melo'ni tama mangaribi, ibacani faddongeng akhir tahungnge. Purai mangaribi, ibacasi paddoangeng akhir tahun. Makanya bagus masjid itu punya program 1 Muharram zikir bersama. Ya, zikir bersama menyambut akhir tahun dan awal tahun. Ya, sisemmi perbatasan nonroi, perbatasangnge. Pada waktu itu makkeda weekend, biasa tu engka patteppu-teppu ya, tebak-tebakan makkeda. Nulle ga tau teme ko Sidrap lettu Soppeng? Ya, nulle. Lo bani koro perbatasangnge ane. Aga senna he. Aga senna koro perbatasan. Bapangi. Lo bani Bapangi teme. Tu perbatasangnge, ko Sidrap monro teme lettu Soppeng. Luar biasa. Perbatasan. Jadi sama ini, ketika orang itu mau ibadahnya luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu di antaranya adalah beribadah di akhir tahun dan di awal tahun. Makanya ro malaikat matu catai, narekko engkani Puang Allah Ta'ala makkutana, makkeda, "Aga najama ummakku tahun 1445?" Makkedai malaikat e, "Massikkiri, Puang." Makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Aga najamasi ri pammula taung 1446?" Makkedai, "Massikkiri pada, Puang." Iya. Kenapa? Karena dilaksanakan di perbatasan. Nah, yang pertama itu yang bagus kita lakukan adalah doa bersama. Yang kedua, makanja to riappuasangi paccappurenna taungnge sibawa pammulanna taungnge. Jadi, kita berpuasa di awal tahun dan di akhir tahun. Jadi, ko meloki mappuasa, makanjai satunna. Kita puasa, kemudian hari Ahad juga puasa. Tapi akko de tulle mola iyaro, ya ada juga bagus. 9, 10, 11 Muharram. Tellungesso. Iya, tellungesso. Akko tellungesso siladde mofiki. Duangesso. 9, 10, yarega 10, 11. Magi nakkuaro Nabi kita memerintahkan makkeda khaliful Yahud. Berbedalah kamu dengan orang-orang Yahudi. Berbeda dengan orang-orang Yahudi. Makkeda apa iyaro Yahudi mappuasa itu 10 Muharram ri wettu ero. Jadi ketika itu ada sahabat Nabi mengatakan, "Pappadaki Yahudi." Gangkanna makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Matu akko dapi tau pemeng 9 Muharram, melo toka mappuasa." Tapi Nabi tidak pernah lakukan ini. Jadi iya wedding tu mancaji rumus sih. Makkadang meskipun de nangka najama Nabitta, wedding ijama. Akko engka mo dasarna. Termasuk 9 Muharram. De nangka napuasangi Nabitta 9 Muharram, nasaba magi, depa nadapi 9 Muharram namate Nabitta. Tapi pura memang ni napa Nabitta makkada meloka mappuasangi 9 Muharram. Nah, tapi nako 9, 10 maressa to, 10, 11 maressa to, appuasanni 10-na Muharram daripada de gaga sama sekali. Iya. Pak, ini memang butuh latihan. Makanya itu, Nabitta ko puasana Nabitta melo taccinro lai Pak Budi. Lalenna tassi ulengnge kan 30 essona. Nabitta itu de nangka yawana 15 puasana. Mesti di atas 15 itu puasana Nabitta. Bayangkan nih. Engka yaseng puasa Senin Kamis. Kelimpa, berarti arua puasana Nabitta lalenna siulengnge khusus puasa Senin Kamis. Nabitta mappuasa toi tengngana ulengnge. Agero 13, 14, 15, tambah tellu. 10 memang ni siddi. Depi gaga puasa-puasa laingnge Nabitta, bahkan itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam kadangkala begini. Pole massempajang subuh ko masiji e, dan itu Nabitta ko pura massempajang subuh, monro jolo ko masiji massikkiri. Bahkan Nabi itu tidak hanya berzikir, gangkanna mompo'na matanna essoe massempajang sunna Nabitta. Jadi sempajang sunna duhana Nabitta, dia dulu diambil dua rakaat di masjid, kemudian lanjutkan lagi di rumah. Pakkoro Nabitta. Engka nengka wettu Nabitta, purani massempajang sunna ko masiji, rewe ko bolana. Napadangi benena. Kebetulan sudah perkiraan itu jam-jam 7.30 lah. Ya, setengahna dua, kurang lebih lah mappakkoro. Ya, di dalam hadis itu tidak disampaikan jamnya. Cuma ero laleng hadis Nabitta, makkedai purana massempajang subuh, monro massikkiri, massempajang sunna Nabitta, nappa rewe ko bolana. Lettu ko bolana, makkutana ko benena. Aisyah, hal indaki ta'amun? Engka nagaro anre sadia, ya? Engka naga anre sadia, Nabitta makkutana. Berarti meloi manre ele Nabitta. Yarega bahasana idi, bahasa Ogina breakfast. Nah, sarapan. Ya. Berarti meloi massarapang Nabitta. Napadangi bene, engka naga anre Aisyah. Makkeda Aisyah, "Adepa je pura wannasu, surang Allah Ta'ala. Depa pura wannasu." Aga naseng Nabitta, "Ko makkoi tu fale'na." Ya. Aga naseng Nabitta, "Ko makkoi tu fale'na, tarona mappuasa." Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam ri wettunna rewe ko bolana napadangi benena makkeda, "Engkaga anre?" Makkeda benena, "De gaga pa." Nabi katakan, "Kalau begitu saya puasa." Berarti Nabitta tania bawang onna ero 13, 14, 15, Senin Kamis. Juga kadang-kadang Nabi berpuasa kalau tidak ada makanan di rumah. Iya. Ibu, makkomoro lakketta. Makkomoro lakketta ko elei kene. Purani ka mannasu makna. Ide apa pura. Tarona pale mappuasa. Makkomoro, Bu, di. Mamagi-bagi engka lakketta hadere kue supaya libur ki mannasu aja. Iya. Nabi contohkan seperti itu. Depi gaga puasa lainnya contohkan Nabitta. Ada puasa Daud, ada puasa Daud. Mappuasa yessoe, de nappuasa baja. Bajanna manrei, bajanna mappuasa si, diselang-seling. Nabi luar biasa banyak puasanya. Makanya, ko engka tau sudah terbiasa yang namanya puasa, gampang itu tuh, ngesso 9, 10, 11. Cegge siaga miro tellungesso. Iya lagi maigai naulle mappuasangi, apalagi iya cedde. Tapi iya tona mancaji masalah makkokkong ibu-ibu e. Tana ki gere ibu e. Leppe maneng ni inreta, inre puasata. Ye, sudah lunas semua utang puasanya. Tadi mengaku ni, yakin dan percaya engka mopa de leppe inrena. Ipa matu nageso i melo makkamaja inrena narekko macawe isi Ramalang. Ya, ini bisa jadi kesempatan berpuasa 9, 10, 11, niatnya adalah qada puasa. Niatnya adalah mengganti utang puasa yang terlewatkan. Wedding ipake. Bukan niat puasa sunnah. Tapi kita niatkan ganti puasa. Kalau kita niat ganti puasa di 9, 10, dan 11 ini, memang niatta tolai iyaro puasata pura ilabe'e, kita juga dapatkan pahala puasa, puasa Asyuranya. Luar biasa. Termasuk juga puasa Senin Kamis itu. Ako engka to mega ladde inrenna surbani mappuasa Senin Kamis. Jadi coba gare, dalam satu bulan delapan, 10 uleng, siaga kali 8 kali 10, aro memeng ni pulona. Taliwe-liwe tonga tu makkunrai narekko engka inre puasana aro pulona. Pura mokka rontu makkunrai, mega inre puasana, ennami pulona. Engka. Maka magi na enneng pulona utanai. Ternyata dua ni Ramalang tuli memmana loloi. Dua ni Ramalang tuli memmana lolo. Jadi pura matampu, melo si nadapi si Ramalang mappasusui. Leppasi pura susunna, matampu si. Woi. Enneng pulona puasa, inre puasana. Karena dua Ramadan. Ya. Boleh pakai rumus tadi ini, maka puasa Senin Kamis saja. Ya. Kalau rutin najama itu puasa Senin Kamis, berapa dia dapat dalam satu tahun? 96. 96 puasa sunnah Senin Kamis. Luar biasa. Leppa inretta, dena iseddingi. Ya, dena iseddingi. Jamaah dirahmati Allah. Kembali saya tadi sampaikan, makkeda, meskipun kita niatnya mengganti puasa, kita mendapatkan pahalanya. Ya, puasa Asyura kan luar biasa. Aga palanna. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Abi Qatadah radhiyallahu anhu, qala, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam su'ila an siyami yaumin Asyura. Yukaffira sanatal madiyah. Jadi Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam hadis disampaikan ini dari Qatadah, salah satu sahabat Nabi, makkutanai, itanai Nabitta makkeda, aga iro fadelana, apa kelebihannya, apa keutamaannya orang yang berpuasa di hari Asyura? Apa kelebihan? Makkeda Nabitta, yukaffiru sanatal madiyah. Dihapuskan dosanya satu tahun. Luar biasa. Sitaung dosata yaddampengi ko Puang Allah Ta'ala. Narekko mappuasaki di hari Asyura itu. Ye. Berarti ko mappuasaki matu, ye uleng Muharram e, jadi mappamula dosa-dosata i pura ijama. Mulai Muharram tahun lalu sampai Zulhijjah ini akan diampuni. Allah ampuni itu. Ya. Luar biasa. Makanya itu kadang dalam riwayat disampaikan, iro Nabi Isa alaihi salam merasa cemburu kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi na cemburu, nasaba memang maponco umuru'na umatna Nabi Muhammad, tapi selalu dikasih diskon. Selalu dikasih diskon, selalu diberi keistimewaan. Bisa jadi ciddimi aga-aga najama, na mega appalanna. Mabbaca Korangnge ciddi hurupu, 10 appalanna. Jadi ko nabaca Alif Lam Mim, tellu hurupu, 30 appalanna. Mappuasa si essona Muharram, si essomi mappuasa, sitaung yaddampengeng dosana. Iya. Mappuasai, mappuasa Arafai, yaddampengeng to dosana. Luar biasa memang ini umatnya Nabi Muhammad. Dan karena Nabi Isa alaihissalam sendiri itu meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi umat Nabi. Tapi makkeda Allah Ta'ala, de gaga laleng ya Nabi mancaji umatna Nabi laingnge. Tapi Nabi Isa alaihissalam diberi kesempatan matu narasakangngi fakkasianna umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa. Nagapa idi umma'na Nabi Muhammad, manessa-nessani makkai diskon iye agagae, maka perlulah kita berlomba-lomba, apalagi Allah masih meminjamkan umur kepada kita, pada itu gaga jaminan makkeda tuo, tuo matteru gitu. Gaga jaminan. Makkokkongnge tauwe mate, samanna seddi makkeda iremo-remomi, de gaga marigagai. Ya. Tidak sakit, tubuh sehat, mappelo-peloi, minum kopi. Ih, cappu kopinna, cappu pelona mati toi. Banyak. Engka tau lomi matinro-tinro na matteru mate. Banyak sekali. Aja makkeda malasami tauwe, matoapi de. Pokokna narekko narapi umuru'na tauwe mate. Itu baru bosnya. Nah, jamaah dirahmati Allah. Jadi kita harus memanfaatkan bulan Muharram ini. Termasuk iyaro tradisi-tradisi ta biasa ijama bulan Muharram ikang. Iyaro ibu-ibu ta biasanna melli aga-aga. Melli passero, melli passerring, melli pattapi. Sebenarna melli passerring, melli passero, melli pattapi, de na mesti 10 Muharram, apa engka tong aja itu makkunrai reppa'ni serona depa nalli. Iya. Reppa-reppa'ni serona depa natolai. Buru-buruni passerrinna depa. Ya, depa natolai. Ko buruni agagae, tolaini aja taja 10 Muharram. Ya. Tapi ini adalah dalam bentuk tafaul kita. Tafaul asenna iyehe. Malliki passerring, iserring anu masalah pole ri bolae, iserringi gau-gau madecengnge, ya. Malliki passero, isero anu makanja'e tama ko bolae, yalai paddibolna makanja'e, malaki pattapi, nasaba itu pattapie napitte-pitte anu makanja'e na majae, jadi ro makanja-kanja itaro di ko bolae, majajae yabbianni. Sennu-sennungami. Ya. Tapi luar biasanya dalam riwayat sampaikan, di 10 Muharram itu selain berpuasa, bersedekah itu luar biasa pahalanya. Bersedekah kepada siapapun. Tapi sangat dianjurkan itu suami meningkatkan sedekahnya kepada istrinya. 10 Muharram itu makanja ladde tu lakkai iye natambai balancana benena. Biasanna ko ta 2 mi juta siulengi tale beneta. 10 Muharram paggennekeng 4 juta. Makanja, Bu, to? Makanja, Bu? Dan luar biasa. Siapa yang bersedekah di 10 Muharram itu Allah lipat gandakan pahalanya. 10 kali lipat. Luar biasa. Siddimi passidekka, 10 ya pahala. Berlipat-lipat sekali. Termasuk sedekah kita kepada istri, termasuk balancata itambai ko beneta. Makanya, engka mopa siminggu, Pak, weddikki mattabung-tabung, meloki tambai balancana beneta, meloki maleng kejutan-kejutan, yarega bahasa Ugina surprise. Ya, Pak, itu makkunrai napoji ladde yasengnge surprise. Iya. Yarega kejutan, boleh sekali itu. Akko engka tambahanna duita, tidak ada tambahan, ada tambahan, bagus juga. Di 10 Muharram itu bersedekah kepada anak yatim. Makanya itu 10 Muharram kadangkala juga disebutkan hari raya yatim. Magi? Nasaba iyaro essoe utama, afdal sekali juga kita bersedekah kepada anak-anak yatim. Anak-anak yatim yang mapperluangngi. Akko engka tau alena mi masa yatim, mate indo ambo'na yatim piatu. Ya mate bapakna yatim, mate indo'na piatu. Tapi na umuru'na 20 taung. Tenna yatim piatu iko tu. Maka tu loppo tu majjanggo ya wayase no. Iya. Jadi tidak masuk kategori ini. Yang masuk kategori adalah anak-anak yang, ya, belum balig. Ini layak kita ini. Iyarega engka si tau anak yatim piatu, tapi, iya, mega warisanna, lettu ceritana, iya. Monro ko nenena. Makanya, banyak sekali orang itu sebenarnya luar biasa membutuhkan. Banyak sekali. Akko dega ta, jadi caranya untuk massappa itu selalu dimulai dari keluarga dekat. Iya. Iparessa jolo ko keluargata engka ga mapparellu. Jadi selalu itu kebaikan-kebaikan sedekah itu dipakkasege memang sedekah biasa, apakah itu infak atau zakat, Ye sekke e. Semua ini afdalnya dimulai dari keluarga. Iya. Akko meloki mappessu sekke, siapa yang utama dikasih? Keluarga. Ke keluargata mapparelluangi, kasih. Yang kedua, setelah kita periksa makkeda keluarga e de to magaga mapparelluang. Maka yang kedua harus kita periksa makkeda maga muaro bali bolata macawe. Tetangga dekat. Tetangga dekat itu dalam riwayat disampaikan 40 rumah ke depan, 40 rumah ke belakang, 40 rumah ke kanan, 40 rumah ke kiri. Itu namanya tetangga dekat. Bali bola macawe senero. Setelah rumah 41 ke sana, iya, sudah tetangga jauh namanya. Tetangga mabela. Jadi itu dulu kita ini. Pastikan jangan sampai wi kasi'na engka de liwe nyama pappada dita setiap bulan nei umroh. Oh, uleng-uleng menre umroh ko matu kasi bali bolana, maddareke dissa makkada narekko anre yesso de gaga nanre yesso, de nissa makkada aga nanre baja. To sogi bangsana, to sogi tanro-tanro ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya dalam riwayat sampaikan itu, "Idza tabakhta," Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan makkada, "Akko mannasu ko aga-aga." Ibu-ibu berarti nakennai. "Akko mannasu ko aga-aga, fa aktsirul ma," pamege uwaena. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan makkada pamege uwaena akko mannasu-nasuki? Jangan sampai iro aromana iro matu aga-aga inasue messui nemmoi bali bolata na macinna, akko macinna bali bolata gara-gara nasu-nasutta, na degaga talengngi bali bolata, wedding jaji natanro-tanroki malaikat, bisa jadi itu akan jadi dosa. Luar biasa. Madosaki narekko ipakkacinna-cinna bali bolata. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan, pamega uwaena. Perbanyak airnya. Tapi ko mabbereki aga-aga, Pak, Bu, ya, ko mabbereki aga-aga, mentah-mentah hadisna Nabitta makkada pamega uwaena supaya engka mabberang, akko mebbuki coto, aja tongeng uwaena bawang tabberang. Paccu itu daginna, lollo katupa'na. Iya, apalagi ko katona keca'na lollo lemo-lemona. Iya, aja ko mabbereki sitengnga-tengnga, apa katoja tu tau iya pada melo mabbere narekko nacaccani, sengka tu lokai melo ni bonyo aleng bali bola, aga topa loko bonyo situ melo mabberang. Iko lagi degaga guna-gunana melo siko mabberangi. Iya. Abbereki aga-aga, inapuji tauwe. Nabitta sallallahu alaihi wasallam contohkan itu. Engka nengka wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam massempajang ke masiji e. Sholat di masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, engka sahabat tuli tangnga-tangnga sandalana. Gangkanna naissengi Nabitta, makkutana Nabitta, "Limadza ya? Magi tu muite sandalaku?" Makkeda sahabat e, "Inni uhibbu na'laka ya Rasulullah." Upoji ladde sandalatta surona Allah Ta'ala. Gangkanna purana massempajang Nabitta, naloi bolana ero sahabat e. Nabberangi sandalana. Imiro bawa nafau na, ero sahabat naseng, "Upoji sandalata surona Allah Ta'ala." Nabberangi. Engka mulle mulai ye. Iya. Ada yang bisa contoh ini, jarang-jarang. Termasuk saya jarang, makanya sandalaku subbui. Apa pura kai massempajang engka masiji tabe. Paira kattoni ji. Di Pangkajene ni kejadian aja lupa lagi masijina. Loka masiji ke sini kegiatan begini. Tadi sandalaku. Wih, terpaksa sibuk panitia. Terpaksa sibuk panitia. Nalia sandalana nala, nabberang sandalana. Ye, masesse kale mopa. Saya masih, bennengero dena tedde sandalaku dua ukuliah lesu. Nabi sallallahu alaihi wasallam contohkan memberi sesuatu yang baik. Ya makanjae tabberang aja nama jahe. Jadi ini harus dirubah cara berpikir kita. Jamaah dirahmati Allah, setelah kita periksa kiri kanan tetangga de to magaga kasina parelluang, maka nappi wedding messu saliweng kampong. Nappi wedding messu saliweng kampong. Tabe taparjangeng addampeng. Ya, saya tidak melarang orang itu penggalangan dana untuk orang-orang di luar. Wedding mato massidekkaki koro. Tapi utamakan dulu to lise kampotta, utamakan dulu keluarga kita. Pakkoro rumus. Jangan sampai kencaki massidekka ko to mabelai, tapi to macawe de. Aja na tabbale, ko macawe e jolo. Dari yang dekat dulu. Jamana jolo masijitta. Engka matterima sekke masijitta. Menerima zakat. Utamakan dulu, akko engka jamana masijitta kasi mapparellu. Apa, iyaro to kasi-asi, Pak Bu, perlu sampaikanki, matanre siri kasina. Masiri mellau, de napaja to sugie. Magi wakke de napada to sugie, de namasiri mellau, apa ko mabbage sekke ni langsung meweni napassu tawana. Kada tawana ini. Tawana padahal jamanna maccatak-catak mi bawang. Sementara ro amil sekke e, amil zakat itu tidak hanya sekedar mencatat, jokka metto mala ko bolana tu najemput. Zakat itu dijemput, bukan dibawakan. Tabe, ini perlu saya sampaikan. Ya. Jamaah dirahmati Allah, setelah tadi yang dekat sudah kita pastikan de to magaga, barulah pindah ke yang jauh-jauh. Jamaah dirahmati Allah. Nah, di bulan Muharram ini, yang kedua tadi adalah puasa. Yang kedua tadi adalah sedekah. Yang ketiga adalah menyambung tali silaturahmi. Ipakanjaki assisompungetta lao ri padatta rupa tau ri uleng Muharrangnge. Ini adalah amalan yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada narekko metta dikasihna di tesewa ada bali bolata, maka Muharram itu sudah jadi momentum. Iya. Matu narekko 10 Muharram, na kebetulan makkibbuki aga-aga ko bolata. Tatanani bola-bola engka je anu, aga-aga bali bola saba mappuasaki je jadi mebbuki pappabuka. Ketalai. Pecak togi ga tebbu aga togi. Apapun itu jadi jembatan untuk menyambung tali silaturahmi itu. Kebawangi. Ako pale'na purani berusaha. Jadi itu tugasta idi rupa tauwe. Ya. Hanya sampai usaha itu. Ako purani berusaha mello addampeng meskipun bukan kita yang salah. Muni tenni idi salah, berusaha ki mello addampeng. Na de nam tuli kiru-kiru mopi tappana mitaki, urusanna meni sibawa Puang Allah Taala itu. Iya, urusanna mi. Ako purani makkeda addampeng ka bali bola aman itu, selesai ni idi elena ni siurusu sibawa Puang Allah Taala. Ya apa engka tong itu tau. Engka ni matu tau melo-melo addampeng. Ih, gengsi mopi. Iya. Bahkan tabe taparjangka addampeng. Tenri sapa makkokkungi Pak Budi, panitia masiji de nasewa ada pada ada panitia masiji. Iya. Tabe Pak Di, tabe. Iya. Makega panitia masiji de nasewa ada pada ada panitia masiji. Ako Pak Galung sibawa Pak Galung de nasewa ada wajar. Dulu kapang persoalan gara-gara fitau. Tapi ko panitia masiji, sibawa panitia masiji. Aga melo pasti salah. Makanya kalau masjid kita bicara itu, degaga istilah makkeda saya. Tapi kita. Akko masiji bicara, engkana mette makkeda saya, ih, bahaya ladde itu. Tapi kita bicarakan, kita artinya kepentingan bersama, bukan kepentingan pribadi. Kalau kepentingan bersama jadi dasar kita, degaga to kecewa. Tapi musyawarah mi bawang. Makkeda, melo misalnya cek cella masiji e. Kata maka, de, cek putih. Musyawarah saja. Cari jalan terbaik. Oh, ternyata lebih mega mi jamaah ta pojiwi cek cella, cek cella ni. Begitu saja. Jadi makkeda, wah, de naterima pendapatku. Tappa nabenci si tau ini, salah-salahnya itu. Iya. Salah-salahnya. Pabbe, ini yaseng pabbere jamaah lasuna. Iya. Pagata je masiji, engka tau maccenne massafari. Tapi nai maccenne massafari, sholat maghrib berjamaah dengarkan ceramah. Tapi terpoji si salah-salah padanna rupa tau. Pekko je curitana tu. Iya. Pada mato ibu-ibu sesa. Ibu-ibu BKMT. Gara-gara jilbab lagi biasa de nasewana. Wih, angka. Iya. Iya. Angkanna to de nelo lo mappangajian magi de gaga baju persatuan. Engka to melo melli masoli, engka to melo masempo. Ya, musyawarahkan saja. Akko pale na sisesa si sepakati, sisesa si elli. Akko de si Armila napoji tau, Armila si. Akko LS melo nalli to LS si. Akko lino sakejo melo nelli tauwe, lino sakejo si. Artinya musyawarahkan saja, musyawarahkan. Ya, musyawarahkan. Kemudian yang keempat, yang keempat adalah memberi makan orang yang berpuasa di 10 Muharram itu. Ini roda palettukaki makkeda, salah satu tradisi kita adalah mappecai tauwe akko 10 Muharram. Itu ko tana Ogi peca pitunrupa biasanna. Perlu saya sampaikan, Pak, begini di. Iyaro pecae, sitongenna ada anre kaminang masempo tu. Magi wakkeda anre kaminang masempo, coba gere'na. Berre silitere. Kaluku siddi. Golla cella siddi to. Teppani koringnge. Nasui 15 tau jaji to manre. Ih, anre sempo. Jadi makanya idi engkai duita, aja tapappeddi-peddi aleta. Maka aja tapappeddi-peddi aleta. Di 10 Muharram itu, di 10 Muharram itu, de namarigaga, de to mappeca. Makkonroki, makanja. Iya, makanya masjid kalau melo buka puasa bersama 10 Muharram, makanja na maccoto makkonro. Iya, gere, upapitteki, Pak, tabe, taparjanga apa di? Tega tapile? Coto atau peca? Jujur ki, tega tapile? Coto atau peca? Coto. Konro atau peca? Konro. Iya. Ayam geprek atau peca? Ayam geprek. Ikan bakar atau peca? Ikan bakar. Iya. Jadi, 10 Muharram, de na mesti mappeca tauwe. Tapi kui pancaji takjil, iya, setakjil untuk membatalkan saja puasa. Tidak jadi masalah juga soal macenning. Yang disunahkan itu memang buka puasa dengan sesuatu yang manis, macenning-cenningnge. Iya, wedding yanre. Apa engka macenning de na wedding yanre? Ini gero senyumnya Pak Ustaz. Ya. Jadi, boleh diganti. Boleh diganti dengan sesuatu yang lain. Jadi, ini mani bawa sepakati, makkeda, "Iye je melo nanre ta jamaah de buka puasa bersama ke masjid." Maka itulah jadi, musyawarahkan saja. Ya. Jadi mesti makkeda mappeca pi. Apa ko mappeca ki? Ya, cedde mi tu nanre tau. Cedde mi yakin dan percaya cedde mi nanre. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, amalan yang bagus kita laksanakan di bulan Muharram ini adalah memperbanyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ipamaigai salawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi sekarang malam Jumat. Ini malam istimewa sekali, Pak Bu. Magi makkeda istimewa sekali karena Jumat. Sayyidul Ayyam. Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan, "Man shalla alayya yaumal jum'ati kanat lahu syafa'ah yaumal qiyamah." Siapa yang bersalawat kepadaku di hari Jumat, kanat lahu syafa'ah, saya akan berikan syafaat. Luar biasa. Iya matu to, ko kama ni lino, ipatokko maneng tau e fole kuburu, ifallala ri seddi onrong isengnge padang mahsyar. Dena gaga to melo sijampangi. Dena gaga makkeda, "Jolo sappa beneku." Dena gaga to makkeda, "Jolo sappa lakiku. Jolo sappa anakku. Jolo sappa bosku, jolo sappa anakku." Dena gaga to sijampangi matu padang mahsyar. Siddimi bawang tau matu jampangi tau laingnge di padang mahsyar adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Bahkan sekelas Nabi Adam alaihi salam, dena urusuki. Maka dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan, iro matu tau ko padang mahsyar, kami talada tettong. Wih, maketta. Puluhan tahun orang berdiri di padang mahsyar. Gangkanna mafalla manengngi tauwe, engkana tau cemme puse, engkana gangka ello puse'na, wai, engkana nange-nange, dan satu engka mafalla ladde. Tapi engka to macekke, mangase, dan lain sebagainya, tergantung amal ibadah orang. Tapi rata-rata orang di situ lama sekali menunggu. Gangkanna metta toi mattaji ko ronroangnge, muncul inisiatif, makkeda tolo tu mallaporo ko Nabi Adam alaihissalam. Makkeda supaya ipammulani yasengnge yaumul hisab, hari perhitungan. Jokka ko Nabi Adam alaihissalam. Makkeda Nabi Adam, "De ubarani ya. Engka dosaku. Ada, saya pernah melakukan dosa." Agero manre buah khuldi Nabi Adam alaihissalam. Gangkanna passile bawa kau. Iye. Ceddepi Pak Budi. Gangkanna lo Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam juga mengatakan, "Saya tidak bisa." Terakhir orang ini datang ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka suruh Allah Ta'ala, kemana jadi tauwe masesse. Elo doaki ko Puang Allah Ta'ala, elo ko Puang Allah Ta'ala supaya ipammulani. Gangkanna Nabitta na melo doang ko Puang Allah Ta'ala, akhirnya hari perhitungan dimulai. Ya. Jadi, beruntunglah kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang banyak bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, khususnya di hari Jumat, karena kita akan diberikan syafaat di hari kemudian. Perlu menjadi wirid sebenarnya. Makkeda anre gurutta, Guru Sekumpul, sitongeng-tongenna ada itu narekko massalawa ke Nabitta, paling minimal itu 1000 sesso. 1000 satu hari. Ini minimal itu. Siapa yang banyak salawatnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Siapa yang salawatnya 1000 kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka orang ini tidak akan dimakan oleh belatung jasadnya ketika meninggal. De' nanre ule' iyatu watakkaleta. De' nanre ule' lanro aleta. Berkahnya selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya kira itu yang bisa saya sampaikan, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Jadi lima ronna agagu palettukekki, mamagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tuli natanengi teppe' dalam atitta, gangkanna tuli engkaki mario rennu pappanedditta, pugau'i anu parentangi Puang Allah Ta'ala, niniri anu nappisangkanna. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.